Ja, nu lukt het. Nee, klaar, klaar, klaar. Ja, kom. Ja, kom. Nå skal det bli fin, ikke? Ja, nå skal det bli fin. Nei, det lukter ikke. Ja. Kom da, Frøya. Frøya. Da. Ja, kom da. Ja, kom da. Nej, du får det inte med. Nej, du får det inte med. Nej, nej, nej.